A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo mouz laanh mienh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx juangc jienv nzuonx daaih porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih orqc. Yie se Ziouc Jiem En orqc, longx hnyouv haic duqv nzuonx daaih aengx maaih qangx juangc jienv hoqc hiuv naaiv buonv Laauc Yaangh Sou. Ih hnoi porv mengh Ging-Sou yiem Laauc Yaangh Sou 17 zaang, 11 yiemc mingh taux 18 zaang da'8 yiemc. Ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh naaiv douc Ging-Sou, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux ndaangc orqc. Tov Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng, porv mengh naaiv douc Ziouv nyei zien leiz, bun mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv. Weic naaiv oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo hlaang jienv tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih, weic zuqc meih za'gengh hnamv haic lungh ndiev mienh, maiv oix bun yie mbuo baamh mienh zuqc dingc zuiz ndortv deic nyuoqc. Meih cingx daaih bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax weic njoux lungh ndiev mienh nyei zuiz. Haaix dauh dongh haiz Ziouv nyei kuv fienx yaac goiv hnyouv nzuonx sienx kaux meih, zipv meih zoux Njoux Ziouv, tov meih nzaaux nzengc ninh nyei zuiz nor, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, yaac mv zuqc dingc zuiz taux Ziouv daaih nyei hnoi. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih oc. Ih zanc yie mbuo oix yiem naaiv juangc jienv hoqc hiuv naaiv buonv Laauc Yaangh Sou. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo mengh baeqc Ziouv Laauc Yaangh fiev daaih nyei sou, weic bun yie mbuo hiuv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor liuc leiz ganh nyei maengc, oix zuqc hnangv haaix nor mbungh taux Ziouv daaih nyei hnoi, taux oix maaih haaix nyungc yiem nqa'haav hingv oix cuotv daaih nyei sic, weic bun yie mbuo muangx nyei mienh muoz-doic lomh nzoih mbenc ziangx, maiv zuqc Ziouv dingc zuiz yaac maiv zuqc buangh zuqc domh kouv naanc, zuqc siouc kouv nyei jauv, zuqc ndortv deic nyuoqc, se weic zuqc yie mbuo duqv muangx yaac ei jienv Ziouv Ging-Sou nyei waac zoux. Tov Singx Lingh tengx dorh yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh. Ziouv Tin-Hungh aac, korv-lienh oc. Bun yie haih maaih waac porv mengh, maaih waac gorngv duqv nqaengc, gorngv duqv mengh weic bun muangx nyei lomh nzoih bieqc hnyouv, yaac haih mengh baeqc taux Ziouv Ging-Sou nyei waac. Maaih ziex norm dorngx aqc duqv bieqc hnyouv, aqc duqv mengh baeqc. Tov Singx Lingh ganh benx fin-saeng korv-lienh yie mbuo, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv camv jienv faaux. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv jiez gorn daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laauc Yaangh Sou 17 zaang, 11 mingh taux 14 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Zinh ndaangc yiem mv baac ih zanc maiv yiem wuov dauh hieh ga'naaiv, duqv zoux da'betv dauh hungh, yaac zoux wuov deix siec dauh nyei yietc dauh, yaac hungx jienv mingh zuqc mietc. 17 zaang 12 yiemc. Meih buatc wuov deix 10 norm jorng se dongh maiv gaengh faaux weic zoux hungh nyei 10 dauh hungh diex. Ninh mbuo oix duqv zipv lingc caux wuov deix hieh ga'naaiv zoux hungh yietc norm ziangh hoc. 13 yiemc. Naaiv deix 10 dauh hungh diex dongh hnyouv gapv eix ziouc zorqv ninh mbuo nyei qaqv caux lingc jiu bun hieh ga'naaiv. 14 yiemc. Ninh mbuo oix caux ba'gi yungh dorn mborqv jaax, mv baac ba'gi yungh dorn oix mborqv hingh ninh mbuo, weic zuqc ninh zoux maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Gan ba'gi yungh dorn wuov deix se ninh ganh heuc daaih, ginv daaih ziepc zuoqv nyei mienh. Maaih deix heuc naaiv dauh hieh ga'naaiv zoux Lomaa Guoqv, mv baac lengc jeiv nyei dongh nqa'haav fai da'betv wuov dauh hungh, se dongh zoux Giduc nyei win-wangv wuov dauh. Ndaa^ni^en duqv buatc hinc yaangh nyei sic, buatc norm jorng faix nyei yiem naaiv deix jorng mbu'ndongx cuotv daaih. Naaiv norm faix nyei jorng oix zoux bun buo dauh hungh sueih. Yiem Ndaa^ni^en da'7 zaang da'8 yiemc caux 24 yiemc hnangv naaiv gorngv, Yie mangc jienv aengx hnamv taux naaiv deix jorng nyei ziangh hoc, yie buatc norm jorng faix nyei yiem naaiv deix jorng mbu'ndongx cuotv daaih. Cuotv ndaangc wuov deix jorng maaih buo norm dorng jienv ninh, liemh gorn baeng cuotv nzengc. Naaiv norm jorng faix maaih m'zing hnangv mienh nyei m'zing yaac maaih nzuih baengx bungx waac-maux. Wuov deix 10 norm jorng se oix yiem naaiv norm guoqv cuotv daaih. Nqa'haav aengx maaih dauh hungh cuotv daaih caux cuotv ndaangc wuov deix hungh maiv fih hnangv. Ninh yaac zoux bun buo dauh hungh sueih. Gorngv taux zinh ndaangc yiem Lomaa Guoqv wuov deix ziex dauh hungh, mv baac ih zanc maiv yiem wuov dauh hieh ga'naaiv. Se gorngv taux Lomaa Guoqv nyei nqa'haav ziouc sueih nzengc mi'aqv. Duqv zoux da'betv dauh hungh, yaac zoux wuov deix siec dauh nyei yietc dauh. Naaiv biux mengh gorngv Giduc nyei win-wangv caux dorh jienv Lomaa Guoqv nyei za'eix daaih. Dongh Ndaa^ni^en buatc hinc yaangh nyei sic, wuov norm faix nyei jorng se maiv zeiz yiem wuov deix 10 norm jorng. 10 norm jorng se hnangv yiem Ndaa^ni^en da'cietv zaang da'cietv yiemc wuov deix 10 dauh hungh, dongh hnyouv gapv eix nyei ziouc zorqv ninh mbuo nyei qaqv caux lingc jiu bun hieh ga'naaiv. Laauc Yaangh Sou 17 zaang 15 mingh taux 18 yiemc. Fin-mienh aengx gorngv mbuox yie, Meih buatc wuov dauh maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn zueiz jienv wuom camv nyei dorngx. Naaiv deix wuom beiv camv nyungc baeqc fingx, camv fingx mienh, camv norm guoqv, camv nyungc waac. Meih buatc wuov deix 10 norm jorng caux wuov dauh hieh ga'naaiv oix nzorng haic wuov dauh maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn. Ninh mbuo ziouc caangv nzengc ninh maaih nyei yietc zungv, bun ninh njang sin cin liv nyei yiem. Ninh mbuo aengx oix nyanc ninh nyei orv yaac longc douz buov mietc nzengc. 17 zaang 17 yiemc. Weic zuqc Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih hnyouv ei jienv ninh nyei za'eix zoux, ninh mbuo ziouc dongh diuc hnyouv yaac zorqv ninh mbuo ganh nyei hungh lingc jiu bun hieh ga'naaiv, zuov taux Tin-Hungh nyei waac cuotv daaih doix diuc. Meih buatc wuov dauh m'sieqv dorn se gunv lungh ndiev nyei zuangx hungh wuov norm domh zingh. Wuom camv eix leiz se camv nyungc baeqc fingx, camv fingx mienh, camv norm guoqv, camv nyungc waac. Naaiv nyungc eix leiz se yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac yaac duqv gorngv jienv nyei. Mbuo haih mangc yiem I^saa^yaa da'betv zaang da'cietv yiemc, Singx Nzung Sou 18 zaang. Wuov dauh maaic buonv-sin zueiz jienv nyei dorngx se biux mengh gorngv ninh duqv gunv lungh ndiev nyei zuangx hungh nangv nyei yietc caamx hnangv. 10 norm jorng se 10 dauh hungh. Ninh mbuo dongh diuc hnyouv zorqv ninh mbuo ganh nyei hungh lingc jiu bun hieh ga'naaiv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, hieh ga'naaiv yaac bun maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn duqv zoux hlo gunv, weic zuqc ninh tengx zoux ziex nyungc. Nqa'haav ninh mbuo nzorng haic wuov dauh maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn. Ninh mbuo ziouc caangv nzengc ninh maaih nyei yietc zungv, bun ninh njang sin cin liv nyei yiem. Ninh mbuo aengx oix nyanc ninh nyei orv yaac longc douz buov mietc nzengc. Nzorng nyei jauv ziouc mietc nzengc ninh mbuo ganh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, 10 dauh hungh caux Giduc nyei win-wangv zoux nyei sic se zoux bun Tin-Hungh nyei waac cuotv daaih doix-diuc nzengc. Ninh mbuo ei ganh nyei za'eix zoux se hnangv dongh Atc^si^lie zoux nor. Ei I^saa^yaa gorngv nyei waac yiem I^saa^yaa da'ziepc zaang da'hmz mingh taux 19 yiemc, yaac hnangv Caesar Augustus Hungh njiec lingc hatc Lomaa ziouc-zingh yietc zungv baeqc fingx faaux mienh hoz. Yosepv caux Maa^li^yaa cingx daaih oix zuqc mingh Mbetc^le^hem Mungv faaux mienh hoz. Naaiv dauh m'sieqv dorn se sienx nyei jauv, yie yaac sienx gorngv se Lomaa Guoqv. Setv mueiz nyei jauv weic maiv sienx nyei mienh se za'gengh gamh nziex haic. Giduc nyei win-wangv daaih gunv nyei ziangh hoc za'gengh benx maiv lamh hnamv dorngx nyei qangx aqv. Mv baac naaiv deix sic zungv maiv maaih haaix dauh haih biaux duqv ndutv, weic zuqc yiem E^nden Huingx wuov laaix baamh mienh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Yiem Mbaa^mben Fanh Taapv wuov mienh nyei hnyouv ngaengc yaac doix-dekc Tin-Hungh. Setv mueiz daaih ninh mbuo aengx zorqv Giduc ding wuov ziepc nzaangc jaax, weic zuqc ninh mbuo maiv nyiemc Giduc se dongh mingh Tin-Hungh wuov diuh jauv, yaac dongh ziangh maengc, yaac dongh zien leiz. Baamh mienh ginv nyei jauv se mingh muangx Saadaan nduov, bun Saadaan gunv. Mv baac nqa'haav laai nyei hnoi Giduc aengx oix nzuonx daaih dingc mienh nyei zuiz. Yiem 19 zaang mbuo oix duqv buatc naaiv deix sic. Mbuo benx Giduc mienh, mbuo horpc zuqc zanc-zanc yiem hnyouv laengz zingh Tin-Hungh, hnamv nyei mienh muoz-doic, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maiv zuqc buangh domh kouv naanc nyei ziangh hoc. Mv baac mbuo oix zuqc maaih hnyouv korv-lienh maiv sienx nyei mienh, weic zuqc nqa'haav ninh mbuo oix zuqc buangh naaiv deix gamh nziex haic nyei sic. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo benx dongh sienx Ziouv nyei mienh, mbuo oix zuqc maaih hnyouv korv-lienh dongh maiv gaengh sienx nyei mienh. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc cuotv mingh zunh kuv fienx, cingx daaih oix zuqc porv mengh Ging-Sou, oix zuqc taan Ging-Sou bun maiv sienx nyei mienh duqv haiz, oix zuqc mingh zunh Ziouv nyei kuv fienx weic bun mienh duqv haiz yaac haih goiv hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu, weic maiv bun ninh mbuo zuqc buangh domh kouv naanc, maiv bun ninh mbuo zuqc dingc zuiz ndortv deic nyuoqc. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo dongh sienx Ziouv nyei mienh muoz, maiv dungx guangc mienh muoz dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, lorz qangx zunh Ziouv nyei kuv fienx bun ninh mbuo duqv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, weic maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz taux nqa'haav laai hnoi. Ih zanc mbuo bieqc daaih taux Laauc Yaangh Sou 18 zaang. Yiem naaiv 18 zaang nyei hoc-dauh, mbuo oix mangc taux Mbaa^mbi^lon domh zingh mbaang. Mbaa^mbi^lon domh zingh mbaang, yiem naaiv zaang gorngv taux Mbaa^mbi^lon domh zingh. Yiem 17 zaang gorngv taux Mbaa^mbi^lon yiem sienx nyei jauv. Dingx laaih nyei Giduc mienh oix zuqc buangh domh kouv naanc. Bieqc taux 18 zaang gorngv taux Mbaa^mbi^lon yiem saeng-eix wuov bung, yiem lungh ndiev nyei zuangx hungh oix caux naaiv norm guoqv zoux doic. Mv baac dingx laaih nyei Giduc mienh ziouc zuqc lungh ndiev nyei zuangx hungh nzorng. Taux Ziouv Giduc nzuonx daaih nyei ziangh hoc, Mbaa^mbi^lon ziouc zuqc dingc zuiz aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih zanc mbuo buatc hnangv jangx Tin-Hungh maiv dingc zuiz. Zuiz-mienh zoux zuiz camv jienv mingh, buatc hnangv jangx maiv zuqc ndaam-dorng ninh mbuo nyei zuiz. Yaac mv dungx la'kuqv gorngv maaih hnoi Ziouv oix dingc zuiz. Taux Ziouv daaih nyei hnoi, Ziouv oix dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz. Yiem buangh domh kouv naanc nyei ziangh hoc, dingx laaih nyei Giduc mienh zuqc mietc. Mv baac Ziouv Yesu Giduc nzuonx daaih da'nyeic wuov nzunc, Mbaa^mbi^lon saeng-eix nyei jauv zuqc mietc nzengc. Naaiv deix i norm Mbaa^mbi^lon maiv zeiz benx yietc norm. Yie sienx gorngv Mbaa^mbi^lon beiv taux sienx nyei jauv se Lomaa Guoqv. Nqa'haav zuqc baaic waaic mingh ziouc tiuv mingh Ye^lu^saa^lem, weic zuqc yiem Ye^lu^saa^lem Zingh wuov deix jaav douc waac mienh baaix zaangc Giduc nyei win-wangv zoux ninh mbuo nyei zaangc, zoux ninh mbuo nyei zienh. Loz-hnoi zoux saeng-eix nyei wuov norm Mbaa^mbi^lon se setv mueiz nyei hnoi nyei hieh ga'naaiv gunv jienv nyei zingh. Mienh muoz-doic aac, ih zanc meih baaix haaix nyungc? Meih zaangc haaix nyungc zien? Taux setv mueiz Ziouv oix dingc mbuo nyei zuiz. Zungv hnamv maiv zaaic gorngv yiem i ziex hnyangx jiex daaih, yiem dong bung maengx haih maaih mborqv jaax nyei jauv. Yiem naaic lungh ndiev mienh ziouc buangh zuqc domh kouv naanc. Laaix ninh mbuo maiv fungx cie-youh cuotv, cie-youh ziouc jaaix faaux. Mbaa^mbi^lon se benx lungh ndiev maaih buonv-sin nyei domh zingh. Mv baac Ziouv Giduc daaih da'nyeic wuov nzunc, naaiv norm zingh ziouc zuqc mietc aqv. Yiem I^saa^yaa 13 zaang 19 mingh taux 22 yiemc, duqv gorngv taux Mbaa^mbi^lon domh zingh oix zuqc baaic huaang nqa'haav aengx ganh ceix jiez. Zuqc baaic huaang nyei jauv se dongh gorngv jienv yiem Laauc Yaangh 18 zaang aqv. Gengh zien nor, yie hnamv daaih maiv zeiz yiem loz-dorngx mv bei, weic zuqc Yu^fe^ditv Ndaaih duqv suiv yiem loz wuov norm zingh leih maiv go 14 mai nyei dorngx. Maaih i nyungc jauv dongh buatc maiv nangc fih hnangv mv baac za'gengh longc jienv nyei se da'yietv, baamh mienh duqv zipv yiem saeng-eix caux guoqv jaa nyei sic se nzauh nyei jauv hnangv, benx domh zeqc naanc, eix leiz se beiv hnangv domh saeng-eix ndortv nor. Da'nyeic, yiem tin-dorngh se benx a'hneiv nyei jauv, weic zuqc naaiv duqv biux mengh taux Tin-Hungh cing-nzengc yaac baengh fim haic. Zunh gorngv Mbaa^mbi^lon domh zingh mbaang. 18 naaiv zaang jiez gorn se maaih ganh dauh fin-mienh yiem tin-dorngh njiec daaih. Laauc Yaangh Sou 18 zaang da'yietv yiemc, Ging-Sou gorngv, Nqa'haav yie aengx buatc ganh dauh fin-mienh yiem tin-dorngh njiec daaih. Ninh maaih hatc maaz hlo haic. Ninh nyei njang-laangc yaac ziux baamh gen njang. Nqa'haav se borqv jienv jiex daaih wuov deix sic se haaix nyungc? Se dongh wuov deix siec nyungc nyei sic, hnangv siec norm yienx, siec norm nzatc, siec dauh hieh ga'naaiv, siec norm Tin-Hungh nouz zuiz nyei bunh, caux nqa'haav laai buangh domh kouv naanc nyei ziangh hoc. Gengh zien nor, naaiv deix yietc zungv sic se dorh mbuo jiex buangh domh kouv naanc nyei ziangh hoc. Yo^han gorngv, Yie aengx buatc ganh dauh fin-mienh yiem tin-dorngh njiec daaih. Mbuo nzuonx mingh mangc yiem 14 zaang, dongh gorngv taux yietc guanh fin-mienh maaih juqv dauh, dauh dauh yaac se ganh dauh fin-mienh. Naaiv dauh fin-mienh maiv maaih fangx zeiv caux mengh dauh, mv baac ninh maaih hatc maaz. Naaiv biux mengh gorngv ninh nyei gong-mengh gauh hlo jiex. Ganh dauh fin-mienh ninh yaac dorh longc jienv haic nyei jauv daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ninh nyei njang-laangc yaac ziux baamh gen njang. Naaiv haiz hnangv biux mengh taux naaiv dauh fin-mienh nyei njang-laangc nor. Mangc E^se^ken 43 zaang da'nyeic yiemc. Laauc Yaangh Sou 18 zaang da'nyeic Ging-Sou gorngv, Ninh longc qiex hlo nyei heuc jienv gorngv, Mbaang mi'aqv, Mbaa^mbi^lon domh zingh mbaang mi'aqv loh! Ih zanc benx mienv yiem nyei dorngx, maaih nyungc-nyungc hieh guaiv mienv caux nyungc-nyungc laih hlopv haic, gamh nziev haic nyei norqc yiem. Da'yietv nzunc duqv zunh gorngv Mbaa^mbi^lon domh zingh mbaang se yiem Laauc Yaangh Sou 14 zaang da'betv yiemc gorngv, Aengx ganh maaih da'nyeic dauh fin-mienh gan jienv da'yietv dauh mingh yaac gorngv, Mbaang mi'aqv, Mbaa^mbi^lon domh zingh mbaang mi'aqv. Naaiv norm domh zingh aapv maanc guoqv nyei mienh hopv ninh nyei diuv. Naaiv diuv se saeng hienx nqox nyei diuh kuv. Naaiv dauh fin-mienh gauh maaih hatc maaz, dongh zunh ndaangc wuov dauh. Mbaang mi'aqv, Mbaa^mbi^lon domh zingh mbaang mi'aqv loh! Naaiv joux waac se benx zinh ndaangc douc nyei waac, mv baac gorngv taux nqa'haav hingv oix cuotv daaih nyei sic, se hnangv za'gengh cuotv daaih mi'aqv nor. Haaix zanc Tin-Hungh gorngv wuov nyungc ziouc za'gengh ei jienv cuotv daaih aqv. Tin-Hungh gorngv nyei haaix nyungc, wuov nyungc ziouc ei jienv cuotv daaih. Ih zanc benx mienv yiem nyei dorngx, maaih nyungc-nyungc hieh guaiv mienv caux nyungc-nyungc laih hlopv haic, gamh nziev haic nyei norqc yiem. Naaiv biux mengh gorngv yiem 1000 hnyangx nyei ziangh hoc naaiv deix yietc zungv zuqc wuonx jienv. Douc waac mienh I^saa^yaa caux Ye^le^mi yaac duqv gorngv jienv yiem. Mangc I^saa^yaa 13 zaang 19 mingh taux 22 yiemc, caux Ye^le^mi 50 zaang 38 mingh taux 40 yiemc. Naaiv deix douc waac mienh gorngv nyei waac cuotv daaih doix-diuc nzengc se yiem Laauc Yaangh Sou 18 zaang naaiv. Weic naaiv yiem Laauc Yaangh Sou 18 zaang naaiv doix-diuc I^saa^yaa caux Ye^le^mi gorngv nyei waac. Laauc Yaangh Sou 18 zaang da'faam yiemc Ging-Sou gorngv, Weic zuqc maanc guoqv hopv ninh nyei diuv, se ninh saeng hienx nqox nyei diuh kuv, baamh gen nyei zuangx hungh hienx ninh. Lungh ndiev nyei saeng-eix mienh butv zoih weic zuqc ninh hnyouv hanc longc nyei ga'naaiv maiv haih buangv eix. Hopv, naaiv se Tin-Hungh dingc lungh ndiev nyei saeng-eix mienh nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo maiv nyiemc Tin-Hungh mv baac mingh hanc maiv haih buangv eix nyei ga'naaiv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi mbuo yaac buatc naaiv nyungc mienh camv nyei zeiz nyei fai? Saeng-eix mienh naaiv joux waac eix leiz se gorngv taux cuotv jauv mingh nyei mienh, maiv zeiz gorngv taux zuangx fai zoux cuotv daaih nyei ga'naaiv. Mv baac benx mbu'ndongx mienh zornc weic duqv leic gauh camv deix nyei mienh. Zoux saeng-eix nyei jauv se mbuo maiv haih dangv fai laanh. Zeiz nyei, ih jaax hnoi nyei mienh dorh saeng-eix nyei jauv daaih jaiv sin gorngv maiv maaih ziangh hoc bun Tin-Hungh. Mv baac setv mueiz hnoi-hnoi dauh dauh mienh oix zuqc souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien, ziux gorqv-mienh zoux bun ninh nyei jauv zuqc siemv. Laauc Yaangh Sou 18 zaang da'feix yiemc, Yie aengx haiz ganh maaih singx-qiex yiem wuov tin-dorngh gorngv, Yie nyei mienh aah! Cuotv daaih maah! Cuotv naaic norm zingh daaih maah! Weic bun meih mbuo maiv caux ninh maaih buonc zoux zuiz, yaac weic bun meih mbuo maiv zuqc caux ninh zuqc zeqc naanc. Naaiv yiemc biux mengh gorngv Giduc mienh oix yiem jienv naaiv norm baamh gen taux nqa'haav laai hnoi. Naaiv se maiv zeiz duqv zipv mingh ndaangc wuov deix domh kouv naanc wuov deix Giduc mienh, mv baac maaih deix corc yiem jienv naaiv norm baamh gen nyei. Naaic nyei waac se hnangv naaic ninh mbuo haih diev duqv nyei fai? Eix leiz se ninh mbuo haih ziepc zuoqv nyei zoux zorng-zengx weic Giduc nyei fai? Duqv nyei oc, mienh muoz-doic aac. Oix zuqc jangx jienv gorngv zengc njiec wuov deix duqv njoux nyei mienh se 144,000 dauh. Naaiv se hnangv Ziouv Yesu gorngv wuov diuh ba'gi yungh nyei waac-beiv nor. 100 dauh dingx laaih mingh yietc dauh, mv baac ninh nyei Ziouv aengx mingh lorz nzuonx daaih. Gorngv naaiv joux waac wuov dauh se Ziouv Yesu. Ninh heuc ninh nyei ba'gi yungh cuotv ndaangc Mbaa^mbi^lon domh zingh zuqc dingc zuiz, hnangv Tin-Hungh heuc cuotv So^ndom Zingh caux Go^mo^laa Zingh nyei douz wuov nor. Mangc Tin Deic Douh 9 zaang, naaiv deix mienh yaac fih hnangv nyei duqv haiz Tin-Hungh donv nyei waac. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, meih mbuo zuqc kouv buangh zuqc naaiv deix yietc zungv sic nyei ziangh hoc nqa'haav hingv, meih mbuo ziouc nzuonx daaih lorz Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, muangx ninh nyei waac, weic zuqc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, korv-lienh mienh. Ninh zungv maiv guangc meih mbuo, maiv mietc meih mbuo. Ninh yaac maiv la'kuqv ninh houv jienv caux meih mbuo nyei ong-taaix laengz jiex nyei ngaengc waac. Nzamc Leiz-Latc 4 zaang 30 yiemc, 31 yiemc. Naaiv se Tin-Hungh donv I^saa^laa^en Mienh nyei waac yiem Ye^le^mi 51 zaang 5 mingh taux 6 caux I^saa^yaa 48 zaang 20 yiemc. Donv nyei waac maaih i bung. Da'yietv se maiv dungx maaih buonc caux Mbaa^mbi^lon baamz zuiz nyei jauv. Naaiv se donv nyei waac. Da'nyeic, oix zuqc biaux nqoi ndaangc dingc zuiz nyei hnoi daaih taux. Mienh muoz-doic aac, maiv dungx maaih buonc caux Mbaa^mbi^lon baamz zuiz nyei jauv. Oix zuqc biaux nqoi dingc zuiz nyei hnoi taux. Yie hnamv daaih naaiv joux donv nyei waac oix zuqc dorh daaih njaaux mbuo ih jaax hnoi nyei mienh aqv. Maiv zeiz kungx gorngv taux wuov norm ziangh hoc Tin-Hungh ganh njoux ninh nyei mienh cuotv hnangv. Tin-Hungh oix mbuo simv nqoi yaac maiv dungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux, mv baac bun Singx Lingh dorh mbuo nyei maengc. Ih zanc Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx goiv hnyouv guangc zuiz. Mienh muoz-doic aac, ih zanc Tin-Hungh bun qangx meih goiv hnyouv guangc zuiz. Mv baac se gorngv meih maiv goiv hnyouv nor, maiv haih biaux duqv ndutv zuqc dingc zuiz nyei jauv. Yiem 1 Ko^lin^to 11 zaang 31, 32 gorngv, se gorngv mbuo zaah ganh nyei hnyouv ndaangc, ziouc maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Mv baac Ziouv siemv mbuo nyei zuiz, mbuo zuqc mborqv njaaux weic bun mbuo maiv zuqc caux lungh ndiev dingc zuiz. Mbuo hnangv haaix nor haih biaux ndutv maiv zuqc dingc zuiz? Yiem 1 Yo^han Sou 1 zaang 9 yiemc gorngv, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, fioux mbuo cing-nzengc daaih. Mienh muoz-doic aac, nyiemc zuiz, nyiemc zuiz naaiv joux waac, eix leiz se Tin-Hungh gorngv zuiz, mbuo yaac buatc gorngv zuiz. Eix leiz se caux Tin-Hungh dongh nyungc buatc, caux Tin-Hungh dongh nyungc sienx, caux Tin-Hungh dongh nyungc funx, dongh nyungc buatc, dongh nyungc gorngv. Zuiz se zuiz, maiv zeiz ganh nyungc buatc. Se gorngv weic ganh zoux zuiz nyei jauv oix jaiv sin se hungh hec nyei. Mienh zoux zuiz, mbuo hungh hec gorngv, mv baac mbuo ganh zoux zuiz ni, mbuo oix zuqc laengz nyiemc. Nyiemc zuiz nyei jauv se za'gengh zien Giduc mienh, benx zien zoix yungz daaih nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo nyiemc zuiz nor, mbuo ziouc maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz aqv. Mv baac se gorngv haaix dauh maiv nyiemc zuiz yaac buatc Tin-Hungh maiv gaengh dingc zuiz yaac zoux jienv zuiz mingh, naaiv yaac maiv zeiz gorngv maiv zuqc dingc zuiz. Maiv zeiz mbuo haih biaux duqv ndutv. Mienh muoz-doic aac, Ziouv Tin-Hungh dingc zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh za'gengh oix zuqc dingc zuiz. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc gaanv zaah ganh nyei hnyouv ndaangc. Taux Ziouv daaih nyei hnoi, mbuo ziouc liuc leiz ziangx. Laauc Yaangh Sou 18 zaang 5 yiemc, Ging-Sou gorngv, Weic zuqc ninh nyei zuiz ndui jienv mbaengc gu'nguaaic tin-dorngh aqv. Tin-Hungh yaac jangx duqv naaiv norm zingh zoux nyei waaic sic. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh hiuv duqv mouz laanh mienh zoux nyei zuiz. Mbaa^mbi^lon zoux nyei zuiz camv haic, Tin-Hungh duqv fiev jienv naaiv norm zingh zoux waaic sic nyei jauv. Hnangv Ging-Sou yaac duqv gorngv jienv camv nzunc. Cuotv liuz Ye^lu^saa^lem Zingh nziex Tin-Hungh maiv liemh zeih dingc ninh mbuo nyei zuiz, mv baac za'gengh dingc zuiz nyei oc. Hnangv maaih deix maiv sienx nyei mienh zoux dorngc mv baac maiv zuqc dingc zuiz. Ninh mbuo laaic duqv Tin-Hungh maiv dingc zuiz aqv, mv baac Tin-Hungh dingc zuiz nyei hnoi taux zungv maiv maaih haaix dauh haih biaux duqv ndutv. Maiv gunv ih hnoi mbuo buatc Tin-Hungh maiv gaengh dingc zuiz, mv baac maaih norm hnoi Laauc Yaangh Sou gorngv Ziouv daaih nyei hnoi, mbuo zungv biaux maiv ndutv. Maiv sienx ninh nyei mienh oix zuqc dingc zuiz. Laauc Yaangh Sou 18 zaang da'6 yiemc Ging-Sou gorngv, Ninh hnangv haaix nor zoux bun meih mbuo, meih mbuo oix zuqc hnangv wuov nor zoux bun ninh. Ziux ninh zoux nyei zungv oix zuqc buih i gouv winh bun ninh. Ninh peux haaix nyungc diuv doz bun meih mbuo, meih mbuo oix zuqc longc ninh ganh nyei zaanv peux i gouv winh bun ninh hopv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, waaic nyei jauv oix buangv nzengc. Zoux waaic sic nyei mienh oix zuqc zipv ninh mbuo ganh zoux nyei sic. Ih jaax hnoi nyei lungh ndiev mienh zoux nyei zuiz, mbuo ganh oix zuqc ndaam-dorngx. Se gorngv mbuo maiv tov Tin-Hungh korv-lienh guangc zuiz, maiv nyiemc zuiz, maiv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nor, baamh mienh oix zuqc zipv ninh ganh zoux nyei sic. Ziux ninh zoux nyei oix winh bun ninh mbuo. Naaiv se Tin-Hungh baengh fim nyei jauv. Naaiv se Tin-Hungh jaa-ndaangc laauc yaangh bun taux mbuo Iu-Mienh, bun taux lungh ndiev maanc fingx mienh hiuv gorngv, mbuo zoux nyei zuiz oix winh bun mbuo. Se gorngv mbuo doqc Singx Nzung Sou 137 zaang. Weic naaiv mbuo oix zuqc goiv hnyouv, mienh muoz-doic. Laauc Yaangh Sou 18 zaang da'7 yiemc Ging-Sou gorngv, Ninh ceng ganh ndongc haaix hlo, yaac sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei nyungc-nyungc, oix zuqc winh bun ninh siouc kouv yaac zuqc nzauh ndongc wuov camv. Weic zuqc ninh yiem hnyouv hnamv, Yie zoux hungh maac zueiz jienv weic. Yie maiv zeiz auv-guaav, yietc liuz maiv zuqc nzauh nyiemv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Mbaa^mbi^lon duqv bungx zuoqc nyei jauv, saeng-eix butv zoih zoux maux ceng-hlo, zuiz zoux bun ninh mbuo maiv buatc taux Tin-Hungh oix dingc zuiz nyei jauv, bun ninh mbuo ceng-hlo zoux maux. Naaiv biux mengh taux maiv maaih hnyouv lorz Tin-Hungh nyei guoqv. Naaiv biux mengh taux maiv maaih hnyouv lorz Tin-Hungh nyei mienh. Ih zanc ninh mbuo haiz longx nyei, taaih-baengh nyei. Douc waac mienh mingh donv ninh mbuo mv baac ninh mbuo mangc piex yaac gorngv bun ninh mbuo benx loz-hnoi mienh hnangv Noyaa nor, maiv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo ni, ih hnoi meih haiz Ziouv nyei kuv fienx donv meih, kuinx meih goiv hnyouv nzuonx, meih corc hnyouv ngaengc fai? Se gorngv meih corc hnyouv ngaengc nor, se daaih hnangv Mbaa^mbi^lon bungx zuoqc nyei jauv. Oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, gaanv sienx kaux ninh, ziouc duqv Tin-Hungh korv-lienh guangc zuiz bun. Mv baac se gorngv mbuo hnyouv ngaengc nor, mienh muoz-doic aac, mbuo oix zuqc dingc zuiz. Laauc Yaangh Sou 18 zaang da'8 yiemc Ging-Sou gorngv, Weic naaiv yietc hnoi hnangv ninh ziouc zuqc camv nyungc zeqc naanc, butv domh wuon-baengc daic, zuqc nzauh, zuqc nyiemv, zuqc ngorc hnaangx, yaac zuqc douz buov qui nzengc, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh, dongh dingc ninh nyei zuiz wuov dauh, se henv haic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh, dongh dingc ninh nyei zuiz wuov dauh, se henv haic. Mbuo nyei Tin-Hungh maaih qaqv maaih hatc maaz, henv haic gunv maanc guoqv nyei guoqv, maanc hungh nyei hungh. Henv haic maiv maaih haaix dauh haih doix-dekc fai haih ngaengc Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc longx-longx nyei hnamv taux naaiv deix liemh zeih zuqc mietc nyei jauv, mienh muoz-doic aac. Se zuqc douz buov, zuqc nzauh, zuqc nyiemv, zuqc domh wuon-baengc, zuqc ngorc hnaangx. Naaiv se zinh ndaangc hlo haic nyei yietc norm domh zingh, dongh maaih waaic sic buangv nzengc, setv mueiz zuqc Tin-Hungh dingc zuiz aqv. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh, dongh dingc ninh mbuo nyei zuiz wuov dauh, se henv haic. Giduc aengx nzuonx daaih wuov nzunc, ninh ganh oix dingc naaiv norm zingh nyei zuiz. I^saa^yaa duqv douc waac gorngv, Yiem E^ndom Deic nyei Mbo^saa^laa Zingh zuqv jienv nyomc daaih hongc siqv nyei lui-houx. Naaiv dauh se haaix dauh? Zorng jienv njang-laangc nyei lui-houx longc ninh henv haic nyei domh qaqv gan jienv daaih naaiv dauh se haaix dauh? Se yie, Ziouv, zunh gorngv njoux en nyei jauv, maaih domh qaqv njoux mienh. Meih nyei zorng-zuqv weic haaix diuc siqv? Meih nyei lui-houx weic haaix diuc hnangv yiem a'ngunc diuv nyei zorng nyueih a'ngunc diuv nyei mienh? Yie ganh nduqc dauh hnangv yiem wuov zorng nyueih a'ngunc diuv, zuangx fingx mbu'ndongx maiv maaih yietc dauh mienh caux yie yiem. Yie nouz jienv caaiv ninh mbuo njiec, qiex jiez haic zorqv ninh mbuo caaiv jienv. Ninh mbuo nyei nziaamv mbiaaqv zuqc yie nyei lui, guoqv buangv yie nyei lui-houx, weic zuqc jauv win nyei hnoi yiem yie nyei hnyouv. Yie zuoqc yie nyei baeqc fingx nyei hnyangx taux aqv. Naaiv se I^saa^yaa 63 zaang da'yietv mingh taux da'feix yiemc. Ziouv Tin-Hungh bun I^saa^yaa jaa-ndaangc gorngv taux Ziouv oix siemv zuiz lungh ndiev mienh nyei zuiz se dongh naaiv. Giduc oix nzuonx daaih da'nyeic wuov nzunc, ninh yiem E^ndom Deic zuqv jienv nyomc daaih hongc siqv nyei lui-houx, guoqv jienv nziaamv nyei lui-houx. Yie sienx gorngv Ziouv oix daaih dingc waaic haic nyei naaiv norm Mbaa^mbi^lon Zingh. Jiex mingh wuov zaang mbuo ziouc buatc gorngv Ziouv Giduc oix nzuonx daaih. Nqa'haav mbuo ziouc buatc naaiv norm domh zingh nyei mienh bungx sing bungx qiex nyei nyiemv. Maaih haaix dauh daaih weic ninh mbuo nzauh nyiemv? Maaih deix a'hneiv, maaih deix maiv a'hneiv, duqv buatc Mbaa^mbi^lon Zingh zuqc dingc zuiz. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiemc dienx taaih. Mbuo duqv buatc taux Ziouv dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz, dongh hnyouv ngaengc baamz zuiz nyei mienh, maiv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo, dongh mbuo duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx yiem ih hnoi, oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh oc. Weic zuqc maaih hnoi Ziouv oix daaih dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz. Tov Ziouv korv-lienh tengx yietc zungv dongh haiz naaiv deix kuv fienx duqv goiv hnyouv nzuonx daaih, maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz taux Ziouv Yesu daaih nyei hnoi. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingx hnyouv nqimv zingh daux gaux. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo oc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng yaac taaih meih. Ih hnoi lengc jeiv daux gaux weic muangx kuv fienx nyei mienh muoz. Tov Ziouv korv-lienh tengx dauh dauh dongh haiz naaiv deix kuv fienx, bun ninh mbuo za'gengh mbenc ziangx zipv Ziouv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv, zuov Ziouv aengx nzuonx daaih zipv dauh dauh mienh muoz nzuonx mingh caux Ziouv yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Yaac fih hnangv daux gaux weic dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv ninh mbuo haiz naaiv deix kuv fienx, Ziouv aac, tov meih korv-lienh tengx ninh mbuo gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz meih Ziouv Tin-Hungh, nyiemc zuiz bun Ziouv, sienx kaux meih, zipv meih benx Njoux Ziouv weic taux Ziouv daaih nyei hnoi maiv zuqc dingc zuiz ndortv deic nyuoqc. Laengz zingh Ziouv oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo Iu-Mienh. Ih zanc yie hnangv naaiv daux gaux, dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv, mbuo dingh njiec. Dingh hnoi mbuo aengx buangh jiex. Tov Ziouv caux dongh yiem yaac ceix fuqv yietc zungv dongh guangc jienv ziangh hoc muangx porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih oc. Dingh hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈เมือง 有香号27，编码50000。